Alam sogo tinini katal video joto ani khapangni kristoni joto poito khlai tongnai tai nok joto no blai kheno tinini katal video alam sogo tai katalangai tongke norok ani video no tai ani channel norok full support khlaji tai subscribe khlaji ketini norok ni bagai blai kheno kaham kok thai tu phai tongo kanorok nang porikha nai hamya bai kakdi tei samu kaham khlaidi kesang no naitukdi tei abo hai kheno tongna khlaidi hengke khabani takte bukhuk जों संसाराव नायदि जोंनो सयतान रok गोबां जागातै हामया लामातै जोंनो देरनानै tei गोबां लामा हामयाव खिख्लायनानै tei गोबां जों जाला खिख्लायनानै आबाहाय सेस्ता साइटुगु दं खाबनि takte bukhuk hengke norokno abono oro bible srai no saka hamya bai kagladi tei samung kaham no naitukdi tei जों sini langmao sini life o sini future o जों samung kaham no mang khlainani bagui saitokdi tini gurui borok no khairoknani hamjaknani chubanani abahai hengke khabani takte bukhuk jong tini जों abahai keno जों संसाराव kaitor जोंनो rwma bai जों phari samung kaham je mansak khlainalen samung je kaham mansakno जों phunuk laiyano hani bagui no ang tini norokno obono konini musung sini borok blai kheno tabuk baksa onek samung hamya bai onek gdalui sini borok onek nosto ongoi tongo hengke जों abahai rokno जों sanani buya जों naji bait busuk joroti bong salok tong kahani bagui no nungbono jesbono sari abai ta salok ke aboni sepen sumpo aglai salok nai hengke hani bagui no tini ang norokno sanani musung जों sini bokhano phari kaham lama naituk laiyano sini bokhao kesang kha tongmani bagui जों santi nailayano kaitono suriui sini nukhung tongmung samung joto kesang khe tongnani bagui nukhung naithoka thangnani bagui जों wansuk laiyano जों kaitono surima jaga kesang khe thanglayano kahani bagui no khabang takte bukhuk tini norokni bagui asung buskango tebo norokni bagui kokthai kaham rutugui tongo norok ani video no tebo nanani bagui khalokdi tei asukno hambai।